Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Septembor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut hóbor sobor hom diya zar. Engori zoruri yó no hísabe baijja kiya forer, maincóre perecani kiya gora forer, héndilla añára gin danda no. Étalla. Yián to dui tin din, fañs din fán lekédde. Hás gorí DMG media Mogor bicí ehemiyot de Mogore. Ziba horaf Mog asé, ibállai bicí mozbut. Ibáttu kissú hotá lekédde. Arkanor zobinot yar age ekkán hotá fúno, tuáñra buddí loi duñro, hóbor loi no. Buddí loi duñro, hóbor loi no. Hóbor loi duñrile hál nai, buddí loi duñrile hál asé de, Allaye endilla hoódde. Tuáñra akóle solim ziyán diyé híyan estemal goró, hál asé de. Ar zone ki goijjé, ar zone ki dóijje, ar zone ki háiye, ar zone ki aigge, iín loi duñijjó, tuáñr hál nai, tuñí gulam. Tuñí gulam. Gulam no boinno, girós bono. Gom gorí kéyal gora foribó. Apke ehón ekkán cis roiyé de. DMG media to aijja sair fañs din fán kúb zure zure hotá iín lekédde. Ere bútore Moge añára Arkanor zobinot bicí toñca goríyum, bicí mariyum, bicí dóriyum, Mogor website ot lekér. DMG media ye hotá tuille de hé mozin Mog bicí dhoraiyé. Lekin e bagir website or mazé lekédde, añára bicí mariyum. Añára bicí mariyum, Bormare háli gorí felaiyum, Arkanottú Bormare, en hoiyóre tará Mog ókkole lekér. Mariyum hoódde, ó ezzone hoóilde, pelin banaiyum, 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 íte banai no fare, ar zone rate rate dóriyoré banai di felaiyum hoódde. Bormaye sairgán jet pelin loiyóre guddu udder. Faárot, górot, murat, rastat, hálot, hoçé marer edde, hoçé forer hono ki nai, hísab nai. Íte pelinor mazé ek pelin saruk, mizail wagaira wagaira bóri de. Ziín ziín mara foré, iín zaiyóre ekká gorí Arkanor zobinottú duñriyóre Ceng Peni rinti, Keceng Peni rinti, Keceng Peni rinti mariyóre pelin iyór mazé abi diya. Intu zabi, Arkanor matattú Bongolor bordarottú zai mari, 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 intu zaiyóre gorí bikai di. Héndilla. Ke hoibar aijja sair fañs din fán kúb dil uradde. Foran fundottú zaibar ottú óiye. Ene de foran fundottú giyé de hono mikká endilla hóbor nai, foran mukottú za, galottú za, a gorí fela beci issa manúic motor ottót. Ar beci issa maincé foran zaibar cót age muti de. Sokto toziya yián etalla. Tóile ítara hoódde añára mariyum, hoór Bormaye mariyóre dul urar. Wa dara no raker. Oke? Thík asé. DMG media walaye lekédde, ziba Mogolla beci ehemiyot raké de héndilla uggwá media. Hóde Arkanor zobinot mazé Mog, AA bagi ar Mog tákon muckil asé. Waki kúlasa hotá yián. Arkanor zobinot AA bagi ar Mog iín tákon muckil asé. Kiyá? Háli bana Borma ducmon de no, fóti aró ducmon faler ítara, aró ducmon faler. Yiánor motolob aró ducmon faler mani hítara musolmanore mariyóre furai felai no fare. Sóiya. Aró ducmon faler en hoódde hítara musolmanore mari furai felai no fare, hétalla aró ducmon faler en hoódde. Mani ítarattú aró ducmon asé. Bana Borma ducmon de no, Borma zodi by chance Arkanottú zodi zagói yó, lekin Arkanor mazé ítara hókumot goron muckil asé. Bóle, kiyólla Arkanor zobinor mazé aró bout part ókkol asé. Hítarar loi zuddó goríyore furai faribó de héndilla buzá no za. Tar mani Rohingya zator part ókkol asé, iínor loi zuddó goríyore maramari gorí furai faribó de héndilla dahá no za. Hétolla Mog tákon muckil asé de. Kiyá Bormaye uottú marer, Musolmane lamattú marer. Rohingyaye lamattú marer, Mog tákon muckil asé. To Mog tákon muckil tákile, hé hísabe añárar báiyainde ham gorédde yían, yíanor asór. Hotá buzón niya? Bairá foillé luti fuk neele, fóñti bengó neele. Ebbar hoóilam de, fóñti bengó neele. Luti fugottí benge de asé, zot zettot bicí óiye, benge luti fugottí bóle olfo gorí suwari udar loiyé. Zot zettot hom mikká óiye, hode, in kahawot, añáre suwari gin dese na, zor furai giyé de no ne, thánda furai giyé de no ne, dese na. Te hodde no diyum, tui ki gorí faribi de, en hoi fal mari mari, hoóre bóle luti fugore aró. Ar magitiya magite gile suwari buçó gorí foirot gole goi. Zam mari ore hañsattu. Tere tuaite, tuaite, tuaite fainna fore bisar di. Fainna fe, guitte, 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 luti fuge uri uri hobor sar ite hoçé asé, fainna fe lamattú zar. Luti fuge hobor diye hode ite falla zagat asé, kunor mazé boi roi de fainna fe asé, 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 zaiyore. Dóijje kiyal sai. Keñ gorí uçé diya, iba suwari dibine fusar gore de bóle. Hotá buzón niya, hode benge uggúa, mani, fainna fe, gassúa beng bicí gile uwa, foiror mazé gura gura beng fale de bicí há. To benge gilibar cót, uitar hoorot mazé benge keñ, keñ, keñ gorát táke. To in suwari hode añí di felaiyum. Toi hode dilé ham no óibo, tui galot goillós gai. Hotá buzón né? Suwari dilé ham no óibo. Tore uwa zodi sada sida ottór mazé hoóili de ottór ditam buli, diti buli, basi zaigói faittí. Ya tore maron na, añárar moksod óiye. Hare? Bengore afor galot golai don nan luti fugor moksod óiye. Foila de suwari lon nan moksod accíl de gomor sáñte. Ya ki óiye? Hode añí edún thiañ fair, itattú edún suwari fair, tui itare zodi gorob gorí felaiyé de óile halas añár suwari furai giyé. Maron nan motolob óiye. Yaiyo ekkán mesal hoóidde, Bormar loi hítara baijjé añáráre duk diyé. Ehón Bormattú hítarare maron nan ki óiye? Wokto óiye. Héndilla óiye. Foila tarár áte añáráre maitto sail. Ene taráre luti fuk banail, añáráre beng banail. Duni partiye dóri maijjil. Ehón taráre, añárar áte taráre marabon nan, uitaraiyo maro, hoto tuáñró maron nan, marabon nan, moksod boni giyé, Bormattí. Añárattú de foila lota moksod, Mok. Toi ehón de asé Bormaye hoódde, itaráre zodi Mogore mari no felaile, furai no felaile, añára furai zaiyum boi, Borma furai zaibo. Etolla itara marodde, maron nan, itaralla, Borma ókkole Mogore maron nan moksod óiye. Tañára de foila lota maroinna. Te hísabor uore Arkanor zobinor mazé Mok tái faron muckil asé. Abadan, tuáñra yián no buijjó. Ítara Arkanor zobinor mazé bosobas gorí faribó. Há, duk di faribó. Kessú manúic, añárar manúic ókkolore duk di faribó. Duk hodin hunikiye nosibottí loi nuaiyé. Allare dóri táko, duk sári zaibói goi. Allare dóri táko, duk sári zaibói goi. Lekin Allare eéñte dóille noóibo, nuwar duwa noforiyóre Allah Allah goillé ham nái. Óine, foriyar hók biyók nosiniba, órottí edún loiba, najayes. Folanattú eén goríba, foriyar hók golai baiccót iínoré hísab nogoríba. Tóile tuáñre Allaye sáza dibo de, íbar mazé tuáñr moot bade honó goti nái. Étala Allar dói táko, incáallah. Fóñti arekkán añárar kissú aró songothon ókkol asé, Rohingyar aró part ókkol asé. Rohingyar thaimot ARSA mazé Boicó Mugri Ataullah sábe bar bar dawot de. Ó añárar murad asé de oinno oinno báiyain ókkol. Aiyó añára uggúa kuwot banai, Mogore mari. Aiyó añára uggúa Israil Mahasore hoór, de asé RSO re hoór. Zará ham gorér, ítarare hoór diri, dahaiti gorér de ítarare no hoór. Tuáñra aiyó, añára uggúa kuwot banai, en hoór. Tóile miliyóre goillé goró, kuwot hísabe goillé goró, Moge zendilla óre banaiyé hítarattú aró behétor gorí goró. Allahe añárálla ekkán plus point yián. Añárar hoggúa kissú manúic dol óiyore zodi uggúa mozbut part banaiyore zodi añára mecin loi fari de óile, Allah billah, zoldittú zoldi añárattú, añára bal, añárattú aijjó sorkar, dec azad gorí sorkar goríbar héndilla kessú nái. Añárattú bout kessú basi asé, fuain elómdar bana foribó Bormar bútore tákiyore. Moge hásel goijjé de zaga yián, yáttu baró dabol zaga añárattú hásel gora foribó. Age ziín 1950 or mazé ziín añárar Rohingyattu aiccíl, ín beggín zaga hásel gora foribó. Zura hatu tara hásel goijjíl de hín. Zaga ziín Peñare Wenji thana, Lumuse, Nezerera Wenji thana mazé ziín añára doñr doñr agiya ókkol aiccíl, hítarare héndilla zaga añárattú, añárar fuaindótte abbar hásel gora foribó. Toi etodin óite óite añárattú ekkán salakiyot foida óibo de. Hékka héddur foóñsibolla kucíc goró. Allah beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.